abuelo del ritmo. ¡No! El señor Fernando. ¿Y qué canción? El abuelo del latido. Bueno, en los laureles. Muéstramela. Ya lo sabe. 22 barrios. 4 chavas, 21 testigos y una santa chava. Así que los mártires en movimiento de barrio, resistiendo, parándonos duro por la paz, la vida. El taller que hicimos, que yo hice en Barrios Vivos. No se vale. Mosaicismo, algo espectacular que nunca lo había hecho. Hice una nota musical preciosa. Gracias. Ese mosaicismo. Taller de mosaicos. Una nota musical. ¿Pero qué elemento era? La nota musical. ¿Para qué servía? ¿Para qué servía? ¿Para qué servía? ¿Para qué servía? Lo que hicimos. Para colgar las llaves. No, era gratis. ¡Era gratuito! Somos los mártires del movimiento. Uy, vean esto. Eso está genial. Les voy picando. Esto se puede hacer también con portafilios de los comunes y corrientes que te voy a colocar. Eso sirve para nada. Son unos vidrios importantes. No se requiere Provengo de la tierra, de sus colores, olores y saberes. Conocimiento que sana y cuida desde la raíz. Sabor, el de la salsa, la olla, los mártires y su chava del sabor. Con todo amor, un café y buen sazón, todo sabe mejor.